Ma famba burile, ma na swisirhana. A mi titwi nandzu ku dlayetela swivumbiwa swa Xikwembu. Hi lero n'wina na Sathana mi ti chomi. Vuoswi i makhelwana wa n'wina wa khale. Mi tivelana na minkarhi yo etlela. A mi nyumi. Vafana va vanhu mi hisile. Van'wana mi celele nsele mi lahla. Swa yila ku etlela na wanuna loko u susile khwiri. U swi tiva kahle. Muloyi wo tlula n'wina ku hava. Loyi a tekaka vutomi bya un'wana. Wa ngati yin'we, wa rhambu rin'we. A nga va a ri Ntsonga, kambe a mi n'wi voni. Loko mumbi a karhi a xi aka endzeni ka xivelekelo, mi nghenisa swikero mi tsemelela. Mi teka tichefu mi yarhalela. Hundzukani mana sirheni. Hundzukani mi vula swivi swa n'wina hinkwaswo. Handle ka swona moya lowo biha wu nga mi khoma wu nge mi tshiki. Na lexi taka xin'wana maha to dlaya. Maha to chelela xi ti lovela. Ni vona papa ra rifu ehenhla ka n'wina. Ri famba na n'wina kun'wana na kun'wana. Vunghana bya n'wina na ntsumi ya rifu byi etile. Ku tsema byona. Swi lava ku cinca. Mi landza hosi Yesu. Mi nga chavi hosi ya rivalela. A swi kahle ku saseka ehandle mi biha mbilu. Mi nga ti endli mihandzu yo koka rinoko loko ya ha ri ekule. Loko se munhu a ku wa kha a kuma yi borile. I mafamba borile xexo. I va maseve na swivungu swa le hansi ka misava. Vuxaka bya vuloyi. Xana loko mi kota ku dlaya lexa n'wina xa ha ri endzeni vana va vanhu mi to va yini? Phela a mi na rirhandzu. I mbilu ya lunya, ya mavoya, yo biha ku tlula na mfene. Ntiyiso wa vava, kambe wa chucha. Hundzukani. Mfumo wa matilo wu le kusuhi.